Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Diqqatıñızğa Haberler informatsion programması taqdim etile. Studiyada sizler içün men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün böyle malümatlarnen tanış etemiz. İtalyan eyyeti Qırım yarımadasını ziyaret ete. Zaur Smirnov Halqara islam biznes birleşmesiniñ prezidenti Marat Kabayevnen körüşti. Qırım federal universiteti öz 98 yıllığını qayd ete. Bugün Aqmescit şeeri boyunca idare etilmegen bazarlar yoq etildi. Qırım müendislik-pedagogika universitetinde Şefiqa Gasprinskayanıñ hatırladılar. İtalyan eyyeti ziyaret etken nevbetteki yer Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurası oldı. Anda olar Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönovnen körüştiler. Körüşüv devamında müim añlaşmalar imzalandı. Tafsilâtlarnı Safiye Şukurova bile. İtaliyanıñ Venetto, Liguriya, Lombardiya, Toskana ve Emiliya-Romanyanıñ beş regionından iş adamları ve devlet vekilleri Qırımğa keldiler. Olar Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı lâğu etilüvi aqta öz fikirlerini bildirdiler. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov eyyetini qarşılap qayd etti ki, Rusiye ve Qırım Cumhuriyeti içün italyanlar kelgenleri pek müim vaqiadır. Bundan da ğayrı, cumhuriyetniñ yolbaşçısı bildirdi ki, Sankt-Peterburgta iqtisadiy forum devamında Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin İtaliya Rusiyeniñ strategik şerigi olğanını qayd etken edi. Krım, kak subyekt Rossiyskoy Federatsii, gotov predstavit vse naşı vozmojnosti investitsionnoye po vsem napravleniyam. Segodnâ v sostave italyanskoy delegatsii oçen mnogo biznesmenov, kotorye predstavlyayut absolyutno raznoye sferı deyatelnosti, ne tolko selskoye hozyaystvo, pererabotka, proizvodstvo metallokonstruktsiy i tak dalее. То есть на самом деле, то есть перспективы открываются очень большие. Мы уверены, что вот благодаря визиту наших коллег и друзей, тем более многие из них, и господин Стефанов возглавлял делегацию на Ялтинском экономическом форуме, такой прорыв произойдет. Здравый смысл возобладает над агрессией, над ненужной, над желанием вбить клин между европейскими странами и Российской Федерацией. Делегация Италии, я уверен, что сможет убедиться, что выбор крымчан был осознанным, самостоятельным, справедливым. Возвращение на историческую родину состоялось добровольно, без всякого принуждения. И я уверен, раз делегация приехала во второй раз, то уже будет и третий, и четвертый. И это на самом деле открывает новую страницу наших отношений. Körüşüv çerçivesinde Padua şeeriniñ yolbaşçısı Mariya Buffoni ve Aqmescit şeeriniñ yolbaşçısı Viktor Ageyev İşbirlik aqta añlaşma imzaladılar. İtalyanlar tarafı bu añlaşma olar içün müim olğanını qayd ettiler. В городе Падуя был основан первый свободный университет Европы. И я считаю, на принципах этой свободы будут основываться побратимские отношения между Симферополем и городом Падуя. Я готова как лично, так и как представитель городских властей способствовать развитию отношений в сфере туризма, торговли и производства. Öz nevbetinde Aqmescit şeeriniñ yolbaşçısı Viktor Ageyev de imzalanğan añlaşmanıñ müimligini belgiledi. Даст новый толчок для развития Симферополя и Италии, города Падуи, для того, чтобы можно было общаться, работать, обмениваться опытом, потому что у них и действительно образовательная система совсем другая. И у нас сегодня есть чем поделиться, есть что почерпнуть из города Падуя, и экономические отношения, и научные отношения, самые разнообразные могут быть. İtalyanlar Qırımda oktâbrniñ on altısına qadar olacaqlar. Bu vaqıt devamında olar Qırımnıñ iş adamlarınen körüşmege, Massandra şarap zavodını ziyaret etmege planlaştıralar. Bundan da ğayrı, Qırım ve İtaliya arasında işbirlik aqta muzakereler keçirilecek. Safiye Şukurova, Asan Zevadinov, Millet içün. Bugün Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında İtaliya eyyeti vekilleriniñ brifingi olıp keçti. Bundan ğayrı, eyyet Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ spikeri Vladimir Konstantinov ile körüşti. Mevzunı Sultaniye Sitakaeva devam ete. İtaliyadan kelgen regional şuralarnıñ vekillerinden ve iş adamlarından ibaret olğan büyük eyyet Aqmescitke iş munasebetlerini, em de Rusiye ve hususan Qırım ile munasebetlerini pekitmek maqsadınen keldi. Qırım Rusiye erkânına kirgen soñ bu, Avropa Şurasınıñ azası olğan italiyalı büyük eyyetiniñ cumhuriyetimizge ilk ziyaretidir. Veneto adlı İtaliya vilâyeti regional parlamentiniñ prezidenti Roberto Çambettiniñ fikirine köre, Qırım ve Rusiyege nisbeten sanktsiyalar siyaseti kirsetilgeni zemaneviy cemiyetimizde çalışmay. Мы считаем, что санкции – это способ действия из 18 века. Мы живем в современном мире, и мы считаем, что больше всего от санкций страдают простые люди. Мы хотим с помощью нашего визита создать условия для того, чтобы итальянские предприятия могли функционировать в Крыму. Наш визит не направлен против кого-то. Наша цель – установление диалога. Мы считаем, что народ имеет право на самоопределение, и мы хотим поддержать эту позицию. Onıñ meslekdeşi, Veneto parlamentiniñ mebusı ve Qırım referendumını tanımaq rezolütsiyasınıñ teşebbüsçisi Stefano Valdegamberi öz nevbetinde bildirdi ki, Qırımğa ziyaret, bu Avropa Şurasınıñ siyasetine narazılıqtır. Мы твердо уверены, что народ Крыма имеет право на самоопределение, и поэтому не понимаю, в частности, позицию Европейского Союза, который этому препятствует. Поэтому мы не сомневались и не колебались, отправляясь сюда. Наш визит – это своего рода протест против неправильной, по нашему мнению, политики нашего правительства и Европейского Союза. Мы считаем, что народы Европы, в частности Италии, не согласны с этой политикой, и своим визитом мы хотели это показать. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında olıp keçken toplaşuv çerçivesinde Qırım akimiyeti ve Veneto İtaliya vilâyeti arasında parlamentara aqqında añlaşma imzalandı. Mezkür deklaratsiya iqtisadiy, siyasiy ve medeniy saalarda işbirlikni közde tuta. Мы уверены в том, что развитие наших отношений на парламентском уровне будет достаточно активным, и мы будем обмениваться взаимными и визитами, и взаимной работой. А что касается экономического сотрудничества, ну, будет визит еще в Совет Министров, там будет общение с исполнительными органами власти. Я абсолютно убежден, что парламентарии – это первопроходчики, которые делают, прокладывают путь для, для предпринимателей, для экономики. То есть первый шаг сделан, поэтому уверен в том, что будут дальнейшие положительные действия. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov italiyalı eyyetke Qırımdaki real vaziyet aqqında tarif etti. В части крымских татар я скажу, что в Крыму действует государственный, функционирует государственный театр крымско-татарский. Tartari di Crimea hanno il loro teatro statale finanziato eh, dallo Stato, teatro, Государственный музей и государственная библиотека. museo statale e biblioteca statale eh, di Tartari di Crimea. Несколько ансамблей крымско-татарских. Alcuni, alcuni gruppi musicali, alcuni, alcuni gruppi di danza e eh, di Tartari di Crimea. В течение 24 часов в Крыму функционирует общественное телевидение на крымско-татарском языке. Начато строительство соборной мечети. На 5000 посещений, это самое крупное в Крыму будет. Ziyaret oktyabr 16-sına qadar devam etecek ve onıñ çerçivesinde eyyet iştirakçileri Qırım Cumhuriyetiniñ ve Aqyarnıñ akimiyet vekilleri ile körüşip, qırımlı iş adamlarınıñ birleşmeleri ile muzakereler keçirecekler. Sultaniye Sidakayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Bugün milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov Halqara islam biznes birleşmesiniñ prezidenti Marat Kabayev ile körüşti. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Körüşüv samimiy ve dostluq müitinde keçti. Körüşüv devamında Zaur Smirnov ve Marat Kabayev ilerideki işbirligi aqqında söz yürsettiler. Zaur Smirnov qayd etkenine köre, bugün Qırımda islam biznesi inkişaf ete. Визит э, Марата Вазиховича, конечно, для нас очень интересен. Мы надеемся, что в ближайшее время произойдет встреча также с лидером э, мусульман Крыма, с нашим муфтием Хаджи Эмирали Аблаевым. Я думаю, что здесь э, подключатся и те предприниматели, которые сегодня занимаются халяльным бизнесом в Крыму, или те, которые предполагают этим заниматься. Потому что сегодня это получает большое развитие в Москве, сегодня это получает большое развитие в республиках э, Кавказа, в Татарстане. Поэтому я думаю, что Крым здесь не будет исключением, и здесь будет однозначно государственная поддержка, потому что для нас очень важны инвестиции, для нас очень важно развитие нашего региона и социально-экономической точки зрения, и с точки зрения укрепления дружбы народов и укрепления отношений между субъектами Российской Федерации. Marat Kabayevniñ sözlerine köre, assotsiatsiyanıñ esas maqsadı biznes saasında musulmanlarnı birleştirmek. Создалась новая ассоциация, это Международная ассоциация исламского бизнеса, МАИБ, если так вот дословно. Вот. Но тем, что объединяет всех, э, не только предпринимателей, не только мусульман, объединяет представителей разных конфессий, вот, те, которые захотят, допустим, выполнять наши же требования, требования наши халяльного бизнеса, без харама. Вот. И сейчас уже желающих очень много, вот именно и христиан, и иудей, которые приходят и входят в нашу ассоциацию. Körüşüvniñ soñunda Marat Kabayev şahsen özü Zaur Smirnovğa Qırımda milletlerara halqlarnıñ birligini qaviyleştirgeni içün minnetdarlıq mektübini taqdim etti. Zaur Smirnov ise öz nevbetinde musafirge bahşış olaraq İsmail Gasprinskiy media merkezi tarafından neşir olunğan kitaplarnı ediye etti. Mavile Eyup, Edem İsmailov, Millet içün. Federal maqsadiy programması obyektleri boyunca işler cedvelge köre alıp barıla, dep bildirdi Devlet milletler komitetiniñ reisi Zaur Smirnov. O, Edip Gafarov tarafından milletlerara barışıqlıq ve repressiyalarğa oğrağan halqlarnıñ abadanlaştıruvı boyunca federal maqsadiy programması amelge keçirilüvindeki bozuluvlar aqqında öz izaatını red etti. Devlet milletler komitetiniñ reisi Zaur Smirnov bildirdi ki, bugünki künde federal maqsadiy programma boyunca obyektler üzerinde iş vaqıtında becerile. Qayd etmeli ki, bu obyektlerniñ sımarışçısı kapital qurucılıq hızmetidir. По всем 38 объектам заключены государственные контракты на проведение проектно-изыскательских работ. По договорам работы должны закончиться в ноябре месяце текущего года. Соответственно, в ноябре документы уже попадут на экспертизу. И вопреки э, тем прогнозам, которые э, давал председатель комитета, уже в первом квартале 2017 года начнем финансирование строительно-монтажных работ. Öz nevbetinde milletlerara munasebetleri boyunca komitetiniñ reis muavini Yuriy Gempel Saq rayonınıñ Orehovoye köyü boyunca raatsızlıq bildirdi. Tamam anda Qırım nemseleriniñ toplu yaşağan yeridir. Bu qasabanıñ pıtraqlı tarihı ta Ukraina vaqıtında başlandı. Этот участок земли сельским советом был распаеван и распределен среди э, сельских жителей этого, этого населенного пункта. К сожалению, насколько я понимаю, сельский совет, не согласовав э, в то время э, с Рескомнацем, не согласовав это с УКСом, который занимался строительством, э, распределил эти участки среди жителей своего э, населенного пункта. И, соответственно, раздал эти участки с незавершенным строительством. На сегодняшний день вразумительного ответа от этого сельского совета нет. Мы сейчас будем делать официальные запросы. Соответственно, э, будет подключена прокуратура и будет дана правовая оценка вот э, тому, тому, о чем я сейчас говорил. Еще раз подчеркиваю, хотелось бы вернуть эти, эти земли для того, чтобы можно было построить поселок компактного проживания. Ну а с украинским наследием придется бороться нам всем вместе. Meselege cevap olaraq Devlet milletler komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti, profil komitet işleriniñ tedqiq etilüvine prokuraturanı celp etmek teşebbüsine tolusınen qol tuta. Э, пример э, Сакского бесхозяйствования, когда целый поселок был погублен с инфраструктурой, это только одна из ситуаций. Поэтому здесь, конечно же, поддерживаю позицию его как депутата. Э, будем подключать свою комиссию. Во вторник сейчас готовится выезд в этот населенный пункт. И я думаю, что здесь и правоохранители должны сказать свое веское слово, поскольку такие преступления не должны иметь срока давности. Кто бы ни был руководителем, как бы ни была его фамилия, но они должны нести ответственность по закону. И разбазаривание бюджетных средств, какое бы время это ни происходило, это, конечно же, недопустимо. Bağçasaray şeer şurasınıñ mebusı Şevket Hamzin öz vekâletlerinden red etti. Hatırlatamız, o milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca Devlet komitetinde Qırımdan sürgün etilgen halqlarnıñ abadanlaşuvı boyunca bölükniñ hadimi vazifesini eda ete. Мое сложение полномочий депутата связано с тем, что по законодательству Российской Федерации, э, закону о коррупции, я, как гражданин Российской Федерации, не, имеет, не имею права совмещать государственную службу а, с депутатской деятельностью. Поэтому, соответственно, чтобы не нарушать это, это законодательство, я принял решение а, сложения своих полномочий депутата а, в пользу государственной службы, именно быть, работать в Государственном комитете по межнациональным отношениям. Считаю, что более, больше принесу пользы работа именно в Государственном комитете. Qırım Federal Universiteti öz 98 yıllığını qayd ete. Tantanalı tedbirde Qırım Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov iştirak etti. O qayd etti ki, Qırım Federal Universitetiniñ mezunları bu Qırımnıñ ve bütün Rusiyeniñ kelecegidir. Aliy oquv yurtunıñ 98 yıllığına bağışlanğan tedbir ketişatında. QFU studentleri ve Tavriya akademiyasınıñ Artel vokal ansambli öz icadiy çıqışlarını taqdim ettiler. Professorlar ve ocalarğa teşekkürler ilân etildi. Bundan ğayrı, olar QFU rektorı ve Qırım Cumhuriyet Devlet Şurası adından fahriy yarlıqlar ile taqdirlenildi. Aqmescitte idare etilmegen ticaret toqtatılması içün kerekli çareler baqıla. Bugünki künge bütün şeer boyunca idare etilmegen bazarlar yoq etildi. Qanunsız ticaret ile küreş şeer memuriyeti tarafından bir yıl devamında alıp barıldı. İrişilgen neticeler aqqında bizim nevbetteki levhamızda. Bugünki künge Aqmescit memuriyetiniñ Memuriy-tehnik nezaret departamenti ile idare etilmegen satıcılar kütleviy şekilde toplanğan doquz adres boyunca qanunsız ticaret toqtatıldı. Böyle qanun bozucılar ile küreşüvde Aqmescit şeeriniñ memuriyetine polis, GAİ ve veterinar hızmetleri yardım ete. Dmitriy Ulyanov adına soqaqta qaldırımlar boyu bir qaç afta evel böyle satıcılar sebebinden bala arabası keçip olamay edi. Şimdi qaldırımlar boş ve temiz. Po poruçeniyu glavı Respubliki Aksönova Sergeya Valeryeviça, a takje po poruçeniyu glavı goroda, gorodskoy administratsii Bahareva Gennadiya Sergeyeviça predprinyaty vse neobhodimıye merı dlâ presçeniya stihiynoy torgovli. Vıdelena gruppa v sostave tridtsati çelovek dlâ presçeniya stihiynoy torgovli, nadelennaya polnomoçiyami po sostavleniyu administrativnıh protokolov. Nami na dannıy moment presçena torgovlâ po devyati adresam massovogo skopleniya stihiynıh torgovtsev. Eto osnovnıye mesta skopleniya po ulitse Kiyevskaya, Dublör, ot rınka Rus do Privoza, takje ulitsa Dmitriya Ulyanova, tsentralnıy rınok, kak vı vidite, torgovli bolşe net. İdare etilmegen ticaret noqtalarınıñ satıcılarına öz mahsulatını satmağa istegen insanlar kerekli vesiqalar toplap, bazar memuriyetine muracaat etmek kerekler, anda olarğa ticaret yerleri ayırılacaq. Koneçno, zadaça slojnaya. Lüdi prıvıkli torgovat, lüdi prıvıkli ne platit za arendu mesta, ne hotât rabotat na rınke, hotâ segodnâ na rınkah porâdka svıše semista raboçih mest, gde mojno torgovat. Mı razdaem listovki, administratsiya podgotovila listovki, v kotorıh ukazanı adresa rınkov i koliçestvo mest, kontaktnıye telefonı, a takje danı rekomendatsii po sboru neobhodimıh dokumentov, nekaya pamâtka razrabotana. Vse eto mı segodnâ razdaem stihiynym torgovtsam, dlâ togo, çtobı privleç ih na rabotu na gorodskiye rınki. Şimdiki vaqıtta Aqmescitte eki belediye bazarı açıq, Borodina ve Kiyevskaya soqaqlarında. Anda imtiyazlı kategoriyaları olğan grajdanlar ve köy hocalıq mahsulatınıñ ihtisalcıları içün bedava ticariy yerler taqdim etilgen. Administratsiya goroda ne tolko zapreşçaet torgovlю, no i predostavlâet mesta, eşe raz hoçu skazat, mesta na rınkah est. Nu, dlâ teh, kotorıye imeyut lgotnuyu kategoriyu, eto mnogodetnıye semyi, invalidı i tak dalее, proizvoditeli selhozproduktov. Vot naglâdnıy primer, za moyey spinoy nahoditsâ nebolşoy besplatnıy munitsipalnıy rınok pri yarmarke, na kotorom predostavlâyut besplatnıye mesta vsem, kto jelaet torgovat zakonnım obrazom. Yaqın vaqıtta qanunsız ticaret içün para cezaları bayağı arttırılacaq. V ponedelnik administratsiей goroda budut peredanı svoi predloženiya o vnesenii izmeneniy v suşествующий Zakon Respubliki Krım nomer 117 ob administrativnıh pravonarušeniyah ot 25 iyunya 2015 goda. Nami budut detalizirovanı te naruşeniya, kotorıye, s kotorımi mı stolknulis za posledniy god, i budut propisanı summı, predloženiya budut vnesenı o summe ştrafov, ob uveliçenii summı ştrafov, znaçitelnom uveliçenii, ya bı hotel skazat, dlâ togo, çtobı v kontse kontsov pokonçit s etim yavleniyem i na zakonodatelnom urovne. Memuriy-tehnikiy nezaret departamenti tarafından idare etilmegen ticaret ile küreş boyunca büyük iş becerildi, amma eñ esası, belli bir neticelerge irişmekten ğayrı, bu irişilgen seviyeni saqlap qalmaqtır. Dilâra Şevketova, Elvina İsmailova, Ümer Mustafayev, Millet içün. Bugün Aqmescitte birinci kazaklar sınıfı açıldı. Tantanalı merasim Erik Pokrovskiy adına onıncı mektep-gimnaziyasında olıp keçti. Endi beşinci sınıf talebeleri yañı oquv programması boyunca tasil alacaqlar. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Bugün onuncı mektep gimnaziyasınıñ beşinci sınıf talebeleri, yani 32 bala, tantanalı müitte cesür Qırım kazakları ve kazaçkaları olmaq içün ant ettiler. Endi mektep fenlerinden ğayrı genç kazaklar qoşma derslerge qatnaycaqlar. Mektep müdiri Natalya Trişçova aytqanına köre, qoşma bilgiler balalarğa tek fayda ketirir. По дням недели расписан каждый день конный спорт, э, фланкировка, история казачества, основы православия, хореография, казачьи песни. Э, для девочек в перспективе планируется рукоделие, домоводство. Вот такие курсы мы будем вводить. Они приходят домой после пяти часов уже. И э, самое главное, родители говорят, что раньше дети до 11 сидели в интернете с планшетами. Сегодня они забыли, что это такое. Они в 9 часов уже спят, потому что они устают в школе. Kazak sınıflarda büyük diqqat beden azırlanuvına, vetanperverlik derslerine ve kazaklarnıñ urf-adetlerine ayırılacaq. Потому что сейчас очень все э, с оружием в руках хотят защищать Родину. Но я всегда задаю вопрос, сегодня нет войны. Вот сегодня что значит быть патриотом? Поэтому мы будем говорить прямо, что нужно вырастить нормального человека, полезного к обществу, чтобы он был прежде всего честным, имел совесть, делал добрые поступки. Для девочек это в будущем семья, продолжение рода. Мы от, отсюда много что отклонились. А для мальчишек это действительно честь, это нравственность, это та семья, которую он возглавляет, это есть малая церковь. У нас некоторые дети здесь в классе перешли с другой школы, живут далеко, только чтобы попасть в, в, в этот класс. Akimiyet vekilleri, ana-babalar, qartana, qartbabalar talebelerni hayırlamaq ve oquvda muvafaqiyetler tilemek içün keldiler. Olarnıñ arasında Русское единство regionara cemaat teşkilâtınıñ yolbaşçısı Yelena Aksenova bar edi. O, kazak sınıfları teşkil olunğanından pek memnün qalğanını qayd etti. Я считаю, что сохранять свои культурные традиции полезно всем. И если будут еще желающие в других школах, сегодня казаки сказали, что они хотят по разным муниципальным городам теперь открыть, по муниципалитетам такие классы. Вы же слышали, что это первый казачий класс. Ну, я считаю, что надо. Если люди хотят передать своим детям свои традиции, конечно, нужно. И вы же, опять же, слышали, что самое главное в этом – это воспитать настоящего достойного гражданина и человека. Человека, который уважает своих родителей, относится к женщинам. Вот клятву читаю, у меня слезы текли, честное слово, я не знала, не могла сдержаться. Такие маленькие чудесные ребята. И если они все выполнят, как обещали, то в нашей страны великое будущее. Kazaklar qayd etkenine köre, böyle sınıflar diger Qırım mekteplerinde de açılacağı planlaştırıla. Alime Kaybulayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetinde Şefiqa Gasprinskayanıñ hatırasına bağışlanğan tedbir keçti. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Muhammed Zekiryayev bile. Şefiqa Gasprinskayanıñ hatırasını añmaq içün pedagogik universitetiniñ hadimleri, studentler ve episi istegenler keldiler. Şefiqa Gasprinskaya oktâbr 14 künü 1886 senesi Bağçasarayda dünyağa kelgen edi. O, ev tasilini aldı ve balalıqtan babasına basmahanede yardım ete edi. 1905 senesi o İsmail Gasprinskiy yaratqan birinci qadın mecmua muarririyetiniñ müdiresi oldı. Alem-i Nisvan er afta qırımtatar tilinde basıla edi. Zemaneviy Arzı mecmuasınıñ baş muarriri Lentara Halilova aytqanına köre, Şefiqa Gasprinskaya köstergen faaliyet mektep yaratılmasına doğrultılğan edi. Ее многогранная деятельность была направлена именно вот на создание школ. Она не только была журналисткой, она была педагогом. Ею были разработаны программы для курсов по подготовке педагогов. И, кроме того, содействовала созданию больниц, детских дошкольных учреждений, школ для девочек. Конечно, выросла в семье нашего выдающегося просветителя. Она получила достойное образование и всегда была на ниве, вот, реали... на ниве того, чтобы дети учились, чтобы дети получили хорошее образование. 1917 senesi Şefiqa Gasprinskaya Moskvada Umumrusiye musulmanlar Qurultayında Qırım delegatsiyası terkibinde iştirak etti. Soñra o qırımtatar halqınıñ Qurultay vekili olaraq saylanğan edi ve Aqmescit qadınlar pedagogik oquv yurtunıñ müdir vazifesine tayinlengen edi. Biz ebet şanslımız. Vatanğa qaytıp İsmail Gasprinskiy, onıñ qızı Şefqa Gasprinskiy aqqında em oquymız, em studentlerge olar aqqında aytmağa endi aqqımız bar. Meselâ, 20-25 yıl evel Özbekistanda olğanda biz olar aqqında atta arhivlerde de materiallarnı alıp olamay edik. Bugün Şevqa Gasprinskiyniñ 130 yıllığı, ebet, tantanalı sıfatta biz o künlerni keçiremiz. Tarih ocası Beye İlyasova qayd etti ki, ulu insanlar faaliyetine bağışlanğan tedbirlerniñ emiyeti şimdiki nesil içün büyük ve olarnı sıqça keçirmek kerek. Ona kak bı prodolžila deятельность svoego otsa. Тоже mnogo usilий priložila, ştoby izdat jurnal, ženskiy jurnal krımskih tatar. Ulu maarifçi İsmail Gasprinskiyniñ qızı Şefika Gasprinskaya hayriye ileri ile ve qırımtatar icretleriniñ meselelerini çezilüvi ile oğraşa edi. Onıñ adı ile islâm dini içün unikal bir adise bağlı edi, bu qadınlar-musulmanlar areketi. Dilâra Şevketova, Muhammed Zekiryayev, İbraim Ganiyev, Millet içün. Soçi şeerinde karate boyunca turnir olıp keçti. Mında Rusiye Federatsiyasınıñ cenübiy regionlarından ğayrı, Qırım Cumhuriyetiniñ de taqımları iştirak ettiler. Tafsilâtlıca Sultane Mecit tarif etecek. Soçi şeerinde kiokusinkay boyunca açıq birincilik olıp keçti. Turnirde ellige yaqın sportçı iştirak etti. Rusiye Federatsiyasından 45 taqım, şu cümleden Qırım Cumhuriyetiniñ taqımı bu yarışlardan qatnaştı. Qırım Cumhuriyetini on dört sportçudan ibaret olğan cemaat taqım taqdim etti. Olarnıñ beşi birinci yerlerge nail oldılar ve mukâfatlar aldılar. Na segodняшний день мы как бы вливаемся в новый вид спорта киокусинкай, так как раньше мы занимались этим видом не как видом спорта. В Российской Федерации он имеет статус вида спорта, и в 2020 году это будет олимпийский вид карате. Соответственно, все э, те результаты, которые были у нас раньше, они были очень высокими и хорошими, но попав в новые условия, нам, конечно, приходится испытывать тяжелую конкуренцию. Республика Крым никогда не занимала последние места, поэтому наши спортсмены достойно выступают. Bizim vatandaşımız karate boyunca qave renkli quşaqnıñ saibi Ediye İslâmova iştirak etip, şerefli ekinci yerge nail oldı. Я билась в категории 14-15 лет до 50 килограмм. Я заняла второе место, провела два поединка, полуфинальный и финальный. И, ну, огромное впечатление, это огромный опыт получила от этих соревнований. Конкуренция была очень на очень высоком уровне, было очень сложно прорваться в финал. И это все-таки вышло, бои были очень сложные. Qırım Cumhuriyetiniñ Ayama karate federatsiyasınıñ sportçısı eski qırımlı Sergey Gritsik böyle kibi yarışlarda çoq sefer küreşti. O, üçünci yerniñ saibi oldı. Я выступал в категории 14-15 лет до 60 килограмм. У меня было три боя. Из них трех я два выиграл и в полуфинале лишь проиграл мальчику из Краснодарского края. Но впечатления у меня остались хорошие, достойные соперники, хороший уровень соревнований. Мне понравилось. Но думаю, если больше бы усилий, усилий приложил бы, желание, может быть, и выиграл в этом бою. Qırım Cumhuriyeti Ayama karate federatsiya prezidenti Andrey Sısoyev aytqanına köre, yaqın vaqıtta yarımadamızda bir sıra yarışlar olıp keçecek. Sultaniye Mecit, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti boyunca Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ baş idaresi erte tüşken suvuqlar aqta tenbiyeley. Bu al oktâbrniñ on altısından on doquzına qadar beklenile. Çöl ve Orta Yolaq rayonlarda topraq üstüniñ arareti sıfırdan üç gradusqace ola bile. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Şimdiki vaqıtqa bu epsi malümat. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız, biz ile oluñız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.